hari amakamyo menshi akomeje kuva mu ishyamba ryo mu kibira yerekeza mu Cibitoke ku mpamvu zikomeye cyane zo kujya gutanga amabwiriza ku basirikare b'u Burundi. Yes, kanonye mbifurize igicamunsi cyiza, igicamunsi cy'umugisha kuri yo twumva amasaha igicamunsi cy'umugisha kuri yo twumva amasaha ya mu gitondo, igicamunsi cy'umugisha kuri yo twumva amasaha ya nimugoroba. Turi ku gicamunsi cyo ku itariki zigera kuri 14 z'ukwa gatatu 2025. Birumvikana n'amakuru arebana n'umutekano, politiki na diplomasi tuba tugarutsemo. Ku murongo wa telefoni rero dufite Bwana Kalemba Aimable, yamaze kwa rwose agera aho bita i Bujumbura. Bwana Kalemba Aimable, uranyumva neza? Itonde gato, uranyumva neza? Ndakumva neza bwakoze. Ndagira ngo by'umwihariko unyemere mbanze mbabwire zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kuba tugarukaho. Ahasigaye kugira ngo ibyo bintu tubyinjiyemo neza, utubwire uko tuwaso ndetse n'uburyo igihugu cy'u Burundi uri kukibona ubu tuvugana. Yego nta kibazo cyane ndahabaye. Yes, tugiye kuba dusimbukira mu bice bigiye bitandukanye rero, aho tugere tubapidetinga tubabwira uko tuwaso ihagaze. Turaza kurebera hamwe bimwe mu bikoresho bigera rwose ku mbunda ziri mu matoni n'amasasu amaze kugera hano ku kibuga cy'indege, akaba ari bimwe mu bikomeje kugenda bituruka South Africa. Bwana Kalemba Aimable yarahateye amatako. Turaza kurebera hamwe amwe mu makuru adasanzwe arimo yemeza ko uwitwa General Prime Nyongabo yamaze gupapa ndetse isa n'isaha ashobora kuza kwicwa mu buryo butunguranye nyuma yo gutegura ingabo zitagira ingano kugira ngo zitangire kurinda igihugu cy'u Burundi. Turaza kwinjira muri perezidansi turebere hamwe imwe mu nama idasanzwe rukokoma karundura karabutaka imaze guterana, akaba ari inama iremere cyane yateranye irimo uwitwa General Neva ndetse n'abayobozi bakuru mu gisirikare cy'u Burundi. Ni mu ibanga rikomeye cyane, turaza kuba tubireberaho hamwe. Turaza gusimbukira mu bice bigiye bitandukanye, by'umwihariko tugere twapidetinga abantu tubabwira uko tuwaso ihagaze. Muraza kunyemerera turebere hamwe n'imwe mu myitozo. Ubwo turajya ahitwa Kibira, turajya ahitwa Cibitoke, turajya ahitwa muri Coline Munanira, turajya mu bice bigiye bitandukanye mu gihugu cy'u Burundi, tugende tubapidetinga tubabwira uko situation ihagaze. Gatanu kuri kagenzi kako rero tugiye kuba tubyinjiramo tubiva imuzi n'umuzingo. Tayari reka mite nakira Bwana Kalemba Aimable ku murongo wa telefoni kugira ngo tubanze twinjirane mu bice bya hano za Cibitoke. Urambwiye uti amakamyo agera kuri 6 niyo agaragaye akura abasirikare mu bice bya za Kibira aberekeza hano za Cibitoke ngo bagiye guhabwa amabwiriza ya nyuma. Bwana Kalemba Aimable, ndagira ngo ubwire abadukurikira hano kuri Duniani Kote TV, ese ayo makamyo yararimo bande, harimo abasirikare, nimba wabo babonye imibare iranganite, utubwire ndetse utubwire n'ahantu uherereye kugeza amajingaye. N'ubwango kakanya agatemerereyemo mberereye hano hafi mu mujyi wa Bujumbura, ariko nanone kuba maherereye aka kanya ntabwo ari ukuvuga yuko ariho nateye amatako ngomba kuguma, kuko gahunda mfite ngewe ni ukuzenguruka iki gihugu cyose nkamenya uburyo situwasiyo ihagaze. Yego, ni situwasiyo ubona yuko ikomeje kugenda ikomera cyane ku ruhande rw'abaturage ba kino gihugu, kandi ari nako inakomerana abanyepolitiki ba kino gihugu, kuko nk'ubu tuvugana hari amakamyo agera kuri 7 azwi cyane ku izina ry'ubwoko bwa Tata ahetse abasirikare barenga 1600. yego, berekezaga hano mu Cibitoke mu rwego rwo kugira ngo bajye guhabwa icyitwa briefing cyangwa se amabwiriza ku ruhande rwabo, babone uburyo ki bashobora kuba barinda umutekano w'igihugu cyabo, kuko tayari amakuru yamaze kumenyekana yuko hari abamaze kwinjira kino gihugu, kandi gahunda bafite ari ugukuraho ubutegetsi bwa kino gihugu cy'u Burundi, cyane cyane bihangiza ingoma ya Perezida Evariste Ndayishimiye ukomeje kugenda agaragaza ururimi rw'uburyarya ndetse kandi anirengagiza byinshi cyane mu byakabaye kuba bikemurwa, agakomeza cyane gutabira mu nduru nk'uko bikomeje kugenda bivugwa n'abamurwanya cyangwa se n'abaturage bamwe haba hari ikikango yuko igihugu cy'u Burundi gishobora kuza guterwa se? ni ukuvuga ngo gahunda ihari n'ubundi myitozo ubona iri gutangwa, amabwiriza ubona ari gutangwa, nta kindi kikango gihari. ni uko bari kuvuga yuko n'ubundi igihugu cyamaze kwinjirirwa kera mu gihe kingana n'amezi arenga 6. bari kubara yuko nibuza abarenga nibuza 300-400 ku ruhande rw'iki gisirikare cy'u Burundi bashobora kuba bari mu bice byinshi bitandukanye, bari kugenzura
ibice bitandukanye mu buryo bwa kinyamwuga. ubwo ni abatasi b'umutwe wa Red-Tabara, ni abatasi b'umutwe wa UPR cyangwa se FRB, ntabwo turabimenya neza. yego aho ukabona yuko uko umunsi ugenda uzahaza undi niko ubwoba bukomeje kugenda buza, kandi bikagaragarira no mu myiteguro ndetse kandi n'amabwiriza akomeje guhabwa abaturage, anahabwa abasirikare ba kino gihugu cya Kongo. yego gutanga ayo mabwiriza ndetse n'ayo mabwiriza nyuma bagomba kugenderaho. Ese nk'uko amakuru wanyandikiye umbwira yuko n'imodoka y'uwitwa General Prime Niyongabo yigeze kugera hano mu Cibitoki, ese yaba ari ugiye kuba amabwiriza ya nyuma, dore yuko tumaze iminsi twumva abwira abarinda imipaka ati mugomba kwitegura? ni ukuvuga ngo ku ruhande rwa situwasiyo General Prime Niyongabo ni umuntu rwose wakomeje kugenda abwirwa yuko agomba kureba uburyo ki rwose akora buri kintu cyose gishoboka agacunga umutekano w'iki gihugu, kuko birasa naho ibintu byose Niyongabo ibintu byose babimukize mu maboko, ariko akavuga yuko cyane nubwo akomeje kwegurirwa imbaraga zidasanzwe ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi, bigaragara yuko iki gisirikare cy'u Burundi nacyo cyamaze gucikamo ibice, kuko n'ubu harimo gukorwamo operasiyo ku bijyanye no kuba hari abasirikare bari gukekwa yuko harimo abari gukorana n'umutwe wa Red-Tabara mu murongo mugari wo kuba umutwe wa Red-Tabara ushobora kuba wagira gutya ugakuraho ubutegetsi bwa hano mu gihugu cy'u Burundi. Yes, tuve hano muri ano makuru adasanzwe tugaruke gato ku kibuga cy'indege. Wanyandikiye umbwira uti Antonov zigera kuri 2 zaguye, urangije urambwira uti zazanye ibikoresho byinshi cyane birimo imbunda ziremereye, birimo amabogisi y'amasasu, ati harimo na bya bitwaro ngo bikoreshwa mu mbunda zirasa kure zirimo za BM21 ndetse na BM12. Kugeza amagingo ibi bikoresho biri kuzanwa bikajyanwa mu bigo bya gisirikare. Ese nimba biri kujyanwa mu bigo bya gisirikare biri guhabwa abandi? ni ukuvuga ngo ibikoresho biri kujyanwa mu bigo bya gisirikare aba biri guhabwa n'ubundi n'abafite ubushobozi mu kubikoresha. Aka kanya hari abasirikare bamwe biri kuvuga yuko bazanywe bari barajyanwe guhabwa imyitozo muri bihugu byo mu burengerazuba bw'isi, mu Bufaransa, bari barajyanwe mu Bubiligi kujya kwitoza zino mbunda ziremereye ndetse no kwiga amasomo ya gisirikare mu buryo bwo kongera ubushobozi abasirikare b'igihugu cy'u Burundi. ukabona yuko n'ubundi umwihariko uhari izino Antonov ziri kuzana ibikoresho ndetse n'iziri kuzana abasirikare cyane hariganza ku bafite ubushobozi kurusha abandi, kugira ngo nibuza banagerageze gutanga umusaza ku bandi basirikare bandi bikekwa yuko nta bushobozi bafite bwo kuba bakoresha bino bikoresho, byaba ari imbunda ntoya cyangwa se n'ubundi buryo busanzwe tactique ndetse na tekinike za gisirikare. Ku kijyanye no kuba ibyo bikoresho birimo birazanwa, ese ntabwo birimo biratera abanyagihugu ubwoba bwinshi babona ko hari ikintu kidasanzwe igihugu cy'u Burundi kirimo kiritegura? ni ukuvuga ngo ku ruhande rwa sosiyete sivile hano n'ubundi ni ubwoba bumaze igihe kirekire, kuko turabibona cyane mu madisikuru akomeza kugenda atangazwa na bamwe mu bayobozi b'amakorine, turabibona mu madisikuru agenda atangazwa n'abaminisitiri ndetse na perezida Evariste Ndayishimiye. Mwagiye mubyumva ukuntu abwira buri muturage wese kwambarira urugamba. ukabona yuko n'ubundi ibintu ku ruhande rwa sosiyete sivile mu bice byinshi bitandukanye hano n'ubwo bari ikikangwa baravuga bati se niba tubwirizwa kwitegura intambara cyangwa kwitegura yuko umwanzi segonda cyangwa umunota ku munota ashobora kuba yatera, twebwe turyamiye iki? Twebwe igihari n'iki ko tubwirizwa yuko natwe mu bagomba kwirira umutekano natwe turimo. ukabona yuko n'ubundi ku ruhande rw'abaturage hano mu gihugu cy'u Burundi agahinda ndetse n'akababaro bakomeje guterwa n'ubutegetsi bwa kino gihugu n'igisirikare cya FDNP bikomeje kugenda byiyongera. Aho ni ahantu watembereye, uratembera guhera ku munsi w'ejo urimo ugenda ukatakata, wambwiye yuko wageze muri Gitega, mbwira yuko wageze Bujumbura, mbwira yuko ejo wageze za Munanira, wageze za Bubanza, mbwira yuko ibice bigiye bitandukanye wabizengurutse ahitwa za Mujejuru, muri korine za Mujejuru. Ese kugeza amagingo ya ubuzima bw'abarundi kijyanye n'amazi mu masaha y'umugoroba, uburyo barimo barakoramo, urabona icyo gihugu gifite umutekano nta kibazo? ku kijyanye n'uko abarundi baba bafite umutekano ho birumvikana, ibyo nibyo twanahereyeho tuvuga. nta mutekano uhari, nubwo haba uhari cyane cyane n'ubwicanyi bwa hato na hato bugenda bukorwa n'urubyiruko rw'imbonerakure hano mu bice byinshi bitandukanye buragenda bwiyongera, abategerwa mu mihanda nijoro bakambura.
ati ku isaha y'isaa sita n'iminota igera kuri 3 nibwo hari hamaze gukosorwa kw'ibizamini bakoze bijyanye no kwiga imbunda ariko bakoresheje mu mutwe. Ni basineyipa bagera kuri 250 ahitwa mu ishyamba rya Kibira. Bamaze kubikora nibwo bahise berekeza mu bice bigiye bitandukanye birimo na za Cibitoki. Ubwo birumvikana abangaba ni babandi bagize, ni babandi n'ubundi bagiye muri babandi bamaze iminsi bitoreza hano. Birumvikana yuko n'ubundi gahunda ihari ni uko bakomeza kongera imbaraga mu bice bitandukanye, ari nako bongera ubushobozi ku bijyanye n'abasirikare. ubona yuko n'ubundi ibintu bikomeje kugenda bigaragara yuko bikomeje kugenda bibabiza. None ndagira ngo tuvuge kuri byinshi ariko tunagaruke gato ku kijyanye n'umwiryane uri hagati mu buyobozi bw'i Burundi. Duhora twumva abitwa ba Gatoni Rwasa barira, tukumva mu nzego za politike barahanganye, tukumva mu nzego za gisirikare barahanganye. Ibi bintu ese muri kubona hari iki gihugu cy'u Burundi kiri kubivugaho? Maze iminsi abukurikirana byinshi, ese bimeze bite kugeza magingo aya? Ese n'ubundi ni bya bindi n'ubundi biba bitabura mu buyobozi? Ku kijyanye na politike zikomeje gukoreshwa na bano bayobozi ba kino gihugu cy'u Burundi, akenshi impamvu ubona yuko zikomeje kwitotomberwa n'abanyepolitiki batavuga rumwe n'uyu muperezida uri ku butegetsi Evariste Ndayishimiye alias Neva, nuko cyane cyane ubona yuko political system iri gukoreshwa cyane cyane na bano bayobozi. Urabona yuko higanjemo icyitwa amacakubiri, urabona yuko higanjemo icyitwa ikene wabo cyangwa se n'irondakarere cyane biri kugaragara mu ingeri nyinshi zitandukanye ziyoboye kino gihugu cya hano mu Burundi. Ukabona yuko mu bice byinshi bitandukanye mu makorini menshi atandukanye ayobowe n'abantu bizewe yuko n'ubundi ngo bafite ubushobozi mu kuba babika amabanga ya bamwe mu bayobozi bakomeje kugenda basabura mu nduru muri kino gihugu cy'u Burundi. Ukabona yuko iki gihugu cy'u Burundi gikomeje kwisanga mu ihurizo rikomeye kandi gishyira mu bibazo abaturage ba kino gihugu umunsi ku munsi. Reka tugushimire cyane Bwana Karemba Aimable, urakoze. Murakoze. Yes, birumvikana rero ni amakuru arebana n'umutekano, politike na diplomasi tuba tugiye rwose kugenda tubagezaho bakunzi ba